Хамӑрӑн кӑларӑмсенче эпир Чӑваш Ен фонд пуҫарнӑ «Великолепное дело» проект пирки каласа панӑччӗ. Ӑна сывлӑх тӗлӗшӗнчен ыттисенчен уйрӑлса тӑракан ачасене пулӑшас тӗллевпе шутласа тупнӑ. Ҫемье пултарулӑх студийӗсем уҫнӑ. Проект ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӗҫех ҫулталӑк ҫитет. Ҫавна май пукане театрӗнче уяв иртрӗ. Ачасем тӗрлӗ материалпа аппаланма хӑнӑхчӑр, сывлӑхшӑн, ал-урашӑн усӑллӑ ҫак ӗҫпе кӑсӑкланччӑр тесе фонд тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ачасемпе лайӑхрах ӗҫлемешкӗн педагогсене вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Мастерскойсенче ӗҫлемешкӗн тӗрлӗрен материалсем туянтӑмӑр. Тӑм, пластилин, краскӑсем. Пӗр шкулне вара пӗтӗмпех эпир гончарный кругсемпе тата муфельный печь теҫҫӗ вӑл кӑмакара кӑмакара хӗртсе хатӗрлемелли япаласене хатӗрлемешкӗн. Ҫак проекта хутшӑннӑ 30 педагог хушшинче Любовь Кудрявцева та пур. Вӑл республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи сусӑр ачасене инҫет мелпе пӗлӳ парать. Проекта хутшӑнса курс тухрӑмӑр малтан. Курс пӗтерсессӗн вара ӗнтӗ ашшӗ-амӑшпе ачисемпе ӗҫлемелли программа турӑм. Эпир пӳрне вӗҫӗнчи нервӑ клеткисене аталантарас тесе эпӗ ытларах пластилинпа ӗҫлеттеретӗп. Вӗсем чӑваш халӑх юмахӗ сӑнарӗсене туса, сӑн ӳкерчӗксем ӳкерсе эпир отчетсем турӑмӑр. Мана ку савӑнтарать. Ҫемьесем тӗрлӗрен, чӑваш ҫемйисем те пур, вырӑс ҫемйисем те. Вырӑс ҫемйисем тата кӑсӑкланса кайрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑх юмахӗсене те вуламалла. Ун хыҫҫӑн пластилинпа йӑваласа ҫавӑнти сӑнара кӑтартса памалла. Ырӑ пуҫару ашшӗ-амӑшӗпе ачисене пӗрлехи ӗҫре ҫывӑхланма пулӑшрӗ, тет Йӗпреҫри интернат-шкулта ӗҫлекен Елена Степанова. Ку проекта хутшӑннӑранпа ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсем, ачасем час-часах пирӗн пата мастерскоя пырса пӗрле ӗҫлетчӗҫ. Мӗн ҫинче те ҫав гончар ҫаврашки ҫинче те ӗҫлеҫҫӗ, алӑпа та питӗ нумай тӑваҫҫӗ, тӑмран йӑвалаҫҫӗ. Тӑмне пире проектпа панӑ та ӗнтӗ ҫав тӑмӗ питӗ чаплӑ та, япалисем те питӗ хитре пулаҫҫӗ. Ачасен аллисем мӗн чухлӗ нумайрах аталанаҫҫӗ, ҫавӑн чухлӗ калаҫма та пултараҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗрисем калаҫайман ачасем те нумайӑшӗ калаҫа пуҫларӗҫ. Пӑхатӑп та, аллисем те лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Хитре япаласем пулчӗҫ. Театрти савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ республикӑри тӗрлӗ муниципалитетри 15 шкулти пултарулӑх студийӗсене ҫӳрекен ачасен, ашшӗ-амӑшӗн, педагогсен кӑмӑллӑ тӗлпулӑвӗ, харпӑр хӑй опычӗпе паллаштармалли лайӑх меслет пулчӗ. Ҫак хушӑра маҫтӑрсем пластилинпа, тӑмпа туслашса ҫитнине пысӑк экран ҫинче кӑтартнӑ видеоролик та ҫирӗплетрӗ. Зал тулли куракан вара фонд ирттернӗ конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе паллашма килнӗ. Ҫав хушӑрах юмах курса савӑнма, ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнма. Фойере ӑста алӑллӑ ачасен ӗҫӗсенчен йӗркеленӗ куравпа киленме май пулчӗ. Хӑнасем кашни ӗҫ тӗлӗнмелле, илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Сцена ҫине вара пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисем тухрӗҫ. Тӗрлӗ номинацире ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Конкурса хутшӑнакансем ҫемьепе сӑн ӳкерӗннӗ, канмалли кунсен маршрутне сӑнласа видеоролик тунӑ. Педагогсем те хӑйсен ӗҫне тӗрлӗ енлӗн кӑтартса панӑ. Мала тухнисене чысласа ҫак кун парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Ачасем проект пулӑшнипе пуҫарнӑ ӑсталӑх урокӗсене килӗштерни, ашшӗ-амӑшӗ те хавхаланса кайни пуҫӑннӑ ӗҫе малалла тӑсма хистет, терӗҫ уявра Чӑваш Ен фонд хастарӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.